Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. KSA Tiripi Amei akimi meiphu lapen kongchunbang atum aphan karcho. KSA Bokajan Regional Committee atum pen chepahemphu ponsi non het jong 52 angdeng KSA Inglongpho General Conference Tikelangjun along kebi pon along KSA Central Committee meiphu lapen kongchunbang akimi kilik kangvai pon along kachepahai akimi meiphu Budho Terang lapen kongchunbang Barnabas Killing atum aphan chophasi Silonijan Sardoka Ingti arong Community Hall along karcho amei peman pon. KSA Bokajan Regional Committee ameiphu Lalsing Ingti pen kachepahemphu pon amei along kongchunbang Jonto Taro pen alhi pachini apor en ponsi mei along KSA Tiripi Amei akimi meiphu Budho Terang lapen kongchunbang Barnabas Killing atum aphan Karbi Poho Mir Apeng mate bouquet pen Bokajan Regional Committee anparta ahin ahin pen kachetongdun branch atum karcho pedopon. Bangso amei along SGB Jeksing Ingti, Tiripi Amei pen klembangphu atum Bokajan Regional Committee along klembang KSA branch ameiphu chunbang atum chetongdunsi mei mesen pen pechun ponsi choran isan chorapetsi ning arong chipipon. KSA Tiripi meiphu lapen kongchunbang atum pherangke angno lamthe kaningje pon ke Karbi Anglong atok ano school ahem along prapjin pen humri damsi kelang chari damji aphan chesik pon anparta interstate Nagaland border, Meghalaya border pen danglok border issues hemprek kehang along aputhak arjap dunthip pen chesongdunji pusi pachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kardom, kadokave media korte atum an aphan sitame. Pini dak Vomulangso Sardoka Pathu Aklam along community hall along nelitum Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei, ameiphu pen kongchunbang kedamtang Tekelangjun along nelitum ningkan isi ameipi along nangvai ponlo. Laso kangvai pon along nelitum meiphu neli malo lapen General Secretary alangli Killing Sangho. La banghini aphan nelitum nangvaidet pen nelitum seme dengdet pen aphi regional phli angbong pini dak Bokajan regional henlo nelitum aphan nang welcome cheng. Laso apot nelitum ahin pen sitame ning chingsam ning chingdukpiklo alanglitum Bokajan Regional Committee atum aphan. Lasi pini alanglitum laso ke-arrange thek apot alanglitum aphrang kevangji arni sitame alanglitum ning isi kechechor pen keklem kedam, so KSA Inglongpho keklem kedam kepangtang ponji aphan isi kengkam kethek ponlongsi neli thek ponlonglo. Kan kaprek kaprek kesung keboi lo kecharli ahem kave pen danglok Borobung Tarapung kadokave atum thek ponlongbomlo. So aphuthak nanglitum President Secretary aput atum kachepado ponji kelang ponji laso aphuthak chesik ponlo. Ahoklo, ilitum border aphuthak ke lake akimi alam kalilo. Jut un-e pleng un-e alam asonsi dokoklo. Border ke pini ilitum West anat punoi, East anat punoi. Pini ilitum Meghalaya border pen punoi, pini ilitum Nagaland border pen punoi. Ilitum kaiketa apor pen apor ahut suluk sudak kaiketa do. Apor pen apor ahut kaiketa tomon langno nangkejap do. Halaso ahut ilitum Karbi Lo Charli Asong pen kaiketa elongri apharman, kaiketa emethang akhei apharman karjapdunthip. Halaso semi, halaso ateng pen ilitum kengkam nangkechejor, halaso ateng pen ilitum aphrang kevang, halaso abangke ilitum kaiketa ining cherot kut pen kachesongdunji aphansi nelitum kaiketa ining long do. Lasi pini thekdamlong je Karbi Lo Charli Asong kedamtang aningkan ahut Mission 2025 pu kacharli aran anat sitame council pen isi step kedeng pon do. Halaso awareness campaign along sitame nelitum KSA Inglongpho pen sitame kacherapdun do. Halaso ateng pen pini ilitum pining matric result sitame theklonglo. Sitame aphrang pen ko-an ma ilitum pangbar damlo tangte puan kemere ta kali, puan kehinore ta kali. Halaso along ilitum ko-an ma keklem kedam, kapale dam unji, halaso ahut abang ilitum konane ihin ma ihin lagging behind pini dokok tahailo. Sitame halaso keheno along ba kele damde along ilitum pining nelitum tenure ahut sitame aro arim pen chenglok, regional phli pen chenglok, pini nana si school kelele ma, nana si master kechedamde, master kave ma, halaso along nelitum sitame, nelitum det amat ke-un-edetji, lasi aro arim pen nelitum cherap chetosi laso school konama kave, teachers konama kave, halaso abang nelitum survey nangkokji. Anlo pulote nelitum Central Committee pen sitame, Council Authority atum aphan sitame nelitum laso pachini longpo pu abangsi nelitum nanglitum aphan than pachinilo. Baburam Rongpi ahem along chomkan kepedo ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Non nangkeleji niphai 25 arni pen niphai 27 arni an nithom apharman Baburam Rongpi ahem along chomkan pedo ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Lasonsi Baburam Rongpi ahem along kanplapla chomkan kebi ponji aphan kachesik kachedang bom asonsi non malom dode sangse pin pen sai sitame klem ponbomlo. Lapen halapu uchepi atum bang throk lapen charhepi atum sitame bang kethom ansi Rongpi hem achomkan along ke sai pachun ponpo pusi uchepi atum pen nangpachinidun. Halapu rong asar mate mekar atum pen nangkethandun thuke non nangkeleji niphai 25 arni pen ke kechengsi arni lake phelo kehum arni mate serup arni lapen chengpi chengso kethip sitame pedo ponji pusi haladak arong arat atum pen nangpachinidun renti. Kepi ke neli party ke bang throk. Atum nangdunde jalo, dui mahang ante jalo. Kiti kebon kan pianing ni. Buta bang kiti la dharan thap ko. So bu phi ko. Jun ko bang. Anke bo. Hari bo. Hari bo. Ton along, hak along thap. Gela hak along bang ke. Gini ha, hem kurang lupon. Aso kiti kebon hadak. Pu tekang pu. Gela huton abang ke dak arong thon thanang ali de dak ako chiku belong jai thuli pu. Kiti akam ya so. Anke la kini harlu abong. Kita dulu lo. Bong along sehon di ko. Anke aku bak eran de la ba along sehon ta di lo. Anke korjang atum aphan pabapo. Nah, chipi akam iki. Bok. Bok. Bok pi. Amo bong putung ke korjang angsil he. Inut along banghini pabat ado, inut along inut pabat ado. Anta uchipi atum akam iki. Putung ke. Dan arong thon hulu pute kam do ulo. Ini lo. Suli aban, suli aban ke rong ta lo. Anpen ako kengmek se kethir lo. Athek lo kangtung lo. Ano ha pha abi dat dudu nangpo. Arong thon akam lo, arong thon ani alam. Arong thon. Tekan pin ni kan. Son tu ti ni kan therak tame me, hijim tame me, tame bang ako rusar nangthan ma dun nangtong. Neli ke long 21 ano. Non dak neli hem pen pute long 22 pleng. Si dun bom wang. Tiri matum nangthan dun bom le he. Neli pen akangtui do. Tame kin hang he dan. Non neli hem bang ke bu cheram ko he. Tame hala akangtui aphan si nelitum banta kethon am. Api si gat le. Chomorong, chomorong si cham ko ni. Ni na sar kita, ini ta thilo, ini ta thilo. Tani pen ko suli bom. Dona mara chuki alam ta le dun lap le. Hang ko. An yan hini tum lam hang ko ni. Rohila Teronpi thiklak akeso kacholong lok ajok KAAC kachari kethe keding atum aphan se kachelangji aphan kerap kachohang. Lasonsi pirthe monit atum akai along ajat ason le klemji damji pusitame lapen mathadunji tame methang okpran abangke mesen nangji lapen methang okpran jongsi memedet pulote pirthe akangting kuk asonsi mandetji. Lasonthotsi Jangmi niphai 21 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency Rongmongve police station keparlo Nagaon district pen chikoinot Bordeka Terang arong amekar Joyram Phangcho achor sangpi Rolila Teronpi kethiklak akeso cholong lok ajok ningkan hini an keso pangji pen akeng ta dam thekthedetlo lapen ano kangthong keso kacholong lok pen ajok penang an aduk donanglo. Alanglitum kedukdet pen ajok thetan thetan hospital along setame se chelang dam thekthedetlo pusi kesodet Rohila Teronpi achor mate aning keduk pen nangpachinidun. alanglitum Mission Hospital along se kachelangdamji aphan pura local MAC mate EM Kache Rongpipi anparta KAAC kachari pon man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan setame ning keme pen se kachelangji aphan nangrapvek tha pusi choningri padopon. Neli men ke Joyram Phangcho pu no. Phangcho, nanglitum kopi akeduk lapen kopi akesung si nelitum dak pherangke aphan nangkehang nangle ha? Pini nanglitum aphan neli kepha nangkehang ke lapu helo, je nelitum penang an akeso arjedinglo, pu ke neli hem asorlo, pu ke keso pen ajok, akeng dam thekthe keso. Lasi nelitum ningkan hini lo labangso keso, keng dam thekthe keso. Ko-an keduk kesung lone, nelitum ke sakuri bakuri puta neli ke ave, kheti le chokle nang ta hidi longle ta ave. Lasi neli ke hajira chongdat chot lo, lasi neli somar ke bang thom lo, aklengsi abang ke 12 bosor lo arloso so. Lapen pinso so adak vam abang ke 6 bosor lo, lapen kebisi abang ke 2 bosor lo. La 2 bosor kechok oso mahang kethek pen amatsi labangso keso cholonglo. Labangso keso cholonglok pen aphi abang ke kecheng abang ke komjuri ason lo. Lapen akeng dam thekthe klemhur ason lo. Amatsi anke la arloso so kleng abang ta school dunjui titi po, lapen la adak vam 6 bosor pinso so abang ta school dunjui titi lo. Anke akebisi abang ke karkum apor lo, avi ave chit apor seta dam thekthe. Hala apai abang ta karkum, oso abang ta karkum, lasi pi bachelana seroi lasonsi do. Nelitum kerane heloving heloving adim se kelang pon ason do ma? Nelitum mane kepaklang. Se kachelang damji aphan ke nelitum kehelo ta pon thekthedetlo, tangka maha kave pen ajok. La rong adung arai pharmacy la kadokave doctor si lapu langbom. Angthek pilo klang, hadak along kelang pen keso. Lake paralysis keso pusi atum kelang than he. Lapen penang an ke chongdat pen setame kelong an tangka ke lapusi biji dawai enbom lapulo. Ante kobangni nanglitum aphan ning keme pen nangcherap nangkachetongdun abang pudun ma, political ahin kethe keding pen tame lapen par tame rong tame lapuson se chelang ino hu pu lapuson kecherap kachetongdun ma nang. Labang ke avela, political pen ta ave lapen te la kethe keding atum setame nelitum aphan akerap pu ke chetheklonglelang. Non ako ma ke. Ante nangtum dak Socheng Dhenta lo. Socheng Dhenta lo. Along non kekhibom Kache Rongpipi MAC mate EM lo, alangliphan nanglitum ahin pen kopilo? Nelitum, neli ahin pen abang ke lapulo, nelitum mane se kachelangji aphan ta nelitum tangka ave kasiksak lapulo, lasi alangli ahin pen nelitum aphan akerap kechohangji abang ke lapulo, nelitum chersonat alangli pen akerap si kechohanglo. Tangte alangli pen tame, alangphan tame kerap chohanglo lapen par tame ladak, nanglitum ladak ke Rongmongve lo ho. Rongmongve under si nangtum puri ponpo ladak ke. Kalang. Ante tangte nanglitum hala dak kethe keding atum aphan, local kethe keding atum aphan tame nanglitum ahin pen pulo ponji. Lalo, local kethe keding atum setame lake alanglitum pen setame ahoklo pusi labangso keso ke alanglitum pen setame la ardi nangpidun asonte pusi neli ahin pen ke choningri ponlo. Kesodet abangpi abang amen. Kesodet abang ke pu ke neli hem asorlo, alangli men ke Sangpi Ruhila Teronpi. Ruhila Teronpi de. Lason nahok kopi ta dam-elo kadi keso abang? Dam-elo. Dam-elo. La ningkan hini arjon ke nelitum la barpi barso kedam ta lapu kiri ponloklok si keponlo. Lang di. Te non asap kimi muchot aphan chetheklonglelang di. Chethek ke chetheklonglelang. Chetheklonglelang di. Doboka Forest Reserve along Ultra Bus pen Alto 800 ahiring tangrak pen kachetong ajok banghini adim along amat apran kedam nang. Hojai District keparlo Lalmati Doboka Forest Reserve along Jangmi achiklo niphai 22 arni Ultra Bus registration number AS09BC5503 lapen Alto 800 registration number AS01GB5035 ahiring tangrak pen kachetong ajok karlitang Nozomi Timungpi lapen Rojoni Inghipi adim along amat apran dam nangjuilo. Karlitang Nozomi Timungpi lapen Rojoni Inghipi atum arong amen lake Satgaon, West Karbi Anglong pusi pangthek ponlong. Birta kelong ateng ke Ultra Bus abang Diphu anat pen Nagaon dambom lapen Alto 800 abang West Karbi Anglong Satgaon Diphu anat dambom. Seta Ultra Bus abang kaprek ahem konglong aphan overtake mate kopi koson pen lone Lalmati Doboka Reserve angden along Alto 800 aphan ahireng tangrak pen patongdaklo. Alto 800 arlo kachethap Karlitang Nozomi Timungpi lapen Rojoni Inghipi atum abang ke adim along amat apran damjuilo. Lapen driver abang Samson Kramsa abang aphan ke Doboka Community Hospital along ansi pondetlo. Lapen halapu Ultra Bus arlo kachethap atum abang ke bangpho atum areng ahu sonanglo. Haladak Doboka raikom saikhi atum adim aklong an paledunsi Ultra Bus driver lapen handyman aphan nep ingnang ponlo lapen Karlitang Nozomi Timungpi lapen Karlitang Rojoni Inghipi atum kithitang abang arpum ta raikom saikhi atum pen cheparideng ponlo. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. ইয়াতে ইমানে কি হ'ল মানে, আজি দিনটো হ'লে ডাৱৰীয়া বতৰ আৰু অলপ অলপকৈ কিনকিনে বৰষুণ পৰি আছে। এই বৰষুণৰ বতৰৰ সময়তে এই আল্ট্ৰাখন যিখন দেখি আছোঁ ওচৰতে, এই আল্ট্ৰাখন ডিফু ফালৰ পৰা আহি আছিল আৰু অপজিট ছাইডৰ হামৰেণ নে ক'ৰবাৰ ফালৰ পৰা শুনা পাই আছোঁ যে এখন এই এল্ট' এখন আহি আছিল। আহি পেলাই এইখিনিতে মুখামুখি সংঘৰ্ষ হ'ল। সংঘৰ্ষ হৈ পেলাই এল্টৰ দুজন মানুহ মৃত্যু হৈছে বুলি এইমাত্ৰ মই জানিব পাৰিছোঁ। আৰু বৰ্তমান আল্ট্ৰাখনটো আপোনালোকে দেখি আছে, ওচৰতে পৰি আছে। এই আল্ট্ৰাখনো দুৰ্ঘটনাগ্ৰস্ত হৈ পেলাই কাটি হৈ পৰি আছে। গতিকে এই এনেকুৱা দুৰ্ঘটনাবিলাক যে হৈ আছে, ইয়াৰ কাৰণ বহুত হেৰি আছে। গাড়ীবিলাকো অলপ লাহে লাহে চলাব লাগে, গাড়ীবিলাকো লাহে লাহে নচলায়, বহুত স্পীডত আহে, আনকণ্ট্ৰল হৈ পেলাই গাড়ীবিলাক গৈ পেলাই এক্সিডেণ্ট হৈছে। গতিকে মই সকলোকে অনুৰোধ জনাওঁ, ড্ৰাইভাৰসকলক, গাড়ী মালিকসকলক, যে গাড়ীবিলাক অলপ শ্ল' চলাব লাগে, লাহে লাহে চলাব লাগে। আৰু এটা কথা আছে, আমাৰ পুলিচ প্ৰশাসনেও ইয়াৰে এটা ব্যৱস্থা ল'ব লাগে। গাড়ীবিলাকে স্পীডত চলালে তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে অলপ বাধা দিব লাগে আৰু চলাব লাগে। আৰু মালিকসকলেও ড্ৰাইভাৰসকলক কৈ দিব লাগে যে গাড়ীবিলাক লাহে চলাব লাগে। আৰু আমাৰ কিছুমান কথা আছে কি, এক্সিডেণ্টৰ বহুত কাৰণ আছে। গাড়ীবিলাকে যিসকল পেচেঞ্জাৰ বহে, সেই পেচেঞ্জাৰসকলে বহি পেলাই গাড়ীখন যদি লাহে লাহে চলায়, কয় কি এইখন গৰু গাড়ী চলাইছে নেকি, স্পীডত চলা। আৰু সেই স্পীডত চলোৱাত গৈ পেলাই গাড়ীবিলাকে এনেকুৱা এক্সিডেণ্ট হৈ নিয়ন্ত্ৰণ হেৰাই মানুহবিলাকৰ মৃত্যুমুখত পৰে। গতিকে আমি আল্লাৰ ওচৰতে দোৱা প্ৰাৰ্থনা, আল্লাক দোৱা কৰিছোঁ যাতে এনেকুৱা এক্সিডেণ্ট নহওক আৰু গাড়ীবিলাকো, মানুহবিলাকো এনেকুৱা ক্ষয় ক্ষতি নহওক।